बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन खातमन नबिय्यीन सय्यिदिना व नबिय्यिना व हबीब क़ुलूबिना व तबीब नुफूसिना व शफ़ीअ ज़ुनूबिना ar-रसूलिल मुसद्दद al-मुस्तफ़ल अहमद हबीब इलाहिल आलमीन अबुल क़ासिम मुस्तफ़ा मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम अहलिन अदाहुम व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम व गासिबि हुकूक़िहिम व मुनकिरि फ़ज़ाइलिहिम मिनल आन इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकमि किताबिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन क़ौलुहुल हक़। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। अव्वलन ज़ात अक़दस इलाही पोला हम्द व सना बस बयुत बिलज़ला मुहम्मद न आले मुहम्मद कुनिका सलावत न दुरूद पे जरा बस बयुत बिलज़ला व खुन दुश्मनान कुन दुश्मन हकीकी से लान अबदी पे जरा बस बयुत बिलज़ला दि अय्याम कुन्ना मुनासिब अल्लाह यंतंग दसुची कुनिस दे वीडियो कुन लता छतंग तस्लियत अरस बाचत सानियन मसऊलीन मोहतरम आइस के मीडिया पान जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिम आगा शेख हसनैन ना ये टीम पोला अस्ते दिल शुक्र गुजारियत कि बंदा हकीर ला दि अय्याम फातिमी बरियानुक फेश गिलेन में युद्धपी इस्तेफादा बा युद्धपी यंतस नला वक़्त तांस देखा यंतंगा मला अस्ते दिल शुक्र गुजारियत छाना दि अय्याम कुन अय्याम फातिमिया इन गाना यरतज दसनारी ना गियोस्ते हज़रत फ़ातिमा ज़हराई वजूद पोखरंग दि दुनिया पे फ़िलिस्तीन दसनारी ना एक नियामत अज़ीम चीन जेची दि आये शरीफा पो इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहल बैत ज़रब युतपी दि आया पो सरनामे कलाम करार तहमसुम दि आया पे मिसदाग अतम पुसिन दसनारिना हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा प्यापोइन जो गाना यरान लगना रोशन छत दसनारिना हदीस किस्सा लोग नतल तज दसनारिना मुफस्सलन बसे दीबर लोग बयान सोंसेयोत छाना अजीज़ान मुहतरम कुन दिरियंती खदमल्ला नतस फ़ातिमा ज़हराई ज़िंदगी बयान लोग रसुक ज़िंदगी हज़रत ज़हरा फ़यापुस बस बिनसुक सादा ज़िंदगी बस बिनसुगा या दरे नाम जना सोला एज व अशरती ज़िंदगी बस बिनसुक जूला नतस्ताज़नारिना तारीख़ हम लोग नातंग लथों मचत हज़रत ज़हरा फ़यापुस बेतुकुल सादा जिस इन मयत पे ज़िंदगी दुनिया तिका बस खान इंसुक ज़हरा लमाल मितपा दौलत मितपा जायदाद मितपा जो मिन अम्मा ज़हराना अहले बैत नज़रियान लोग दि दुनिया को चांग अर्जिश में पयुतपी चीशिक इन मिन ज़हरा फ़यापुला सय्यदतुन निसाल आलमीन ज़रे लक़ब सोंसेयोत दि लक़ब पेशितिया नंगा रंग लथो बचत ज़हरा दुनिया आखिरत उसहा बोमोन गंगमी चिन दसनारिना सय्यदा पइन गोपा पइन छान देशित्या आया माल यों नुआया में यों जायदाद यों नुआया में यों गाने रस देखा फ़र्ज़ बस फिक्र बस अम्मा जो दुख से ना ज़हरा फ़यापुस चिबस एक सादा ज़िंदगी ची हज़रत ज़हरा फ़यापुस इंजाम तामसों मोहम्मद इब्न क़ैस फ़यापुस बयान बाछिंदो वक्त की पैगंबर फ़यापो गा सफ़र चिगा छत दसनारिना सबसे आखिर ला हज़रत ज़हरा ने बो खुदा हाफिज़ी बस विदा बस छत पा व गा सफ़र चियाना लुख से यों दसनारिना स्नगोमा हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा शितिया यों से
Zahra-i şitiye geçti duksena dekana Zahra eyna mulakat başet pa. Sana azizane muhterem kun diyanu yanti khadmalla yak noqtaçik bayan bachas in. Di hadis pengatang mala patajo jaspo. Amma diyanu nangatis ci darsik ci noqtaçik Hazreti Fatima Zahra salamullah aleyha kanangane yares lenchas in. Yani düğün bas safarla son peygamber fiyat pojak konacakşik safhanen Allah ton mana Hazreti Zahra fiyat poj çibasetsuk ve donas ki antak payut bi hali ve donar rugi konsetsuk don sang şumule peygamber fiyat po safarena lokse ton mana Zahra'yı nang nuyons ton mana Zahra'yı nang di halat po ton mana Peygamber piyapun nang amajuk spal lokse skyor masjid yang nuk masjid yang sonse member işitiyorlar Peygamber piyapun juk spason Zahra'yı piyapun lah tahfason baba dika razi macha insuk zerbayot po çibas nizdas narina de vaxtika di parada po fute kyons degana This askan taqpayut bi hali wa fus urdu wa futadun jamba sekyon sana peygamber khidmalla kaletans peygamber khidmalla kaletans peygamber nyambo kalkhan po lazis ni peyam chiyot di peyam po sankheres ngai babala thonshok peyam po chiyot pin dun khere gharib faqir miskin la taqsim base tong zare Zahra ipyakpos bayan basong sana diu kure çakan posong masjid yang lep peygamber khidmalla di saman kontas tanse naza ya peygamber Zahra'yı peyam ki sayucu diu zesnarina fakir fuqara kulla taksim base tong zare zes ben zerbana de vaxika peygamber ipyakpos kasal molet Deçin nis ninyan nuksan sayad kanpo nibo musibaz enjam tas. Dekana peygamber piyakpos kasal mol bachello ferastum fidaha abuha fidaha abuha fidaha abuha. Ya Zahra ni can po yerika fida sonşik. Ni ruh po yerika fida sonşik. Zebe peygamber piyakpos çibas di doakun bas devergabna peygamber piyakpos kasal mollo ngatan ale Muhammad la di dünya po ngati feresmen di dünya po la chan arzishik sang metpin agar kato di dünya po la arzishik kato yotpin sukpana misle pişi şokpak bans pe hesap çek arzish yotpin sukpana खुदावंद आलम कुफाल खुरबगां चुथुमतंग चस्मेन में लिहाजा दि दुनिया को बे अर्जिश इन दि दुनिया को ngane yarangla tazsnalena wabat in qiyamet feres adi zindagi ngates bachasin adi zindagi kana thos somzesnarina ngane yarangla sandu yak wabalin qiyamet jakperno hadis ngane yarangla mahrub de halal wa hisabun haram wa iqab in zerbayut bi dunika ngates fikir var washas in dever gabna peygamber peygamber son Zahra khidmalla son kan in sana azizana muhtaram kun diyan tos Zahra-i piyakos gatsuk sada zindagi çik Zahra salamullah aleyha piyakos baskan in minsuk abdiyona sohla yum tangane yaran Zahra-i di danishgah pehanok Zahra-i di university pehanok yum se ngatestaz desnarina ngatanga har rgos peyut pi rozmarra zindagi yanok tamam ders kunga mangane yarangla Zahra işitiyana topçasıyot. Aya şohardari çi bese bachastin, çi bese daqola izzat ihtiram bachastin, avlalat çi bese terbiyat tanchastin, ijtimaiyan çi bar goshastin, siyasiyan çi bar goshastin. Kongane yarangla tamami de çizat kunga ma derin ngane adastaz dasnarina ngane yarangla chiyot di Zahra-i
di maktab peshitiana ngane yarang la thopjas yod Shana Zahrai zindagi po di हिसाब चुक सादा जिस जिंदगी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा यफियापुस बस नतायों से दरे नतेस नती माशरा नुकतुल्ताज़ दसनारिना आया नतंग लकी ज़हरा ले इंजर खंदुगा या ज़हरा जिस पर पिका अमल बेंदुगा या मिंदुग दो खुद नतेस फिक्र बार बशस्त इन रंग खसो से नींद पे अनुक तस्वुर बसे तसे बरदसी बसे जूनी का अमल चार बशस्त इन नी दे सोची कौन ज़हराई राह पे का मासूमीन को ने राह पे ने का डुल खंचा चस्त इन इद्या पचा बसे जूंगा ने रंग लचंग गारंग लेप्चस में Yuchi chin Zahrai zindagi barangana iraltas jasnarina Wayang hadishianu kasal mol bachendo Imam Hussein fiapo zamani ke bakhshianu chisong maris kyodlo Maris kyod pana Peygamber fiapo ayadallasong Hussein halat po thong mana Peygamber fiapo kasal mol basong Yantes Hussein de maris po shafa charit pimina nazar chik boshik nazar zerbana ngana lamma tang chas in dua sang nazar bachas in zalat ashura zerbayut po hadith ki sa zerbayut po ya masalan mar soskun bahar hal anwa echin jasna nazar ngana yana yotte diana chik أمير المؤمنين حضرت الزهرانا في الزخاتون نظر باسون نتان جغمستم تبت دسنارنا نتان رزاد بيت حسين دي مريض بو شفا شايط بو فرس على كل حال رزاد دوكس افتارا دسنارنا دواقس كسائل تشلب زغردونس ngasa ilchigin ngalazacha thong chasmet yantes ngalazacha thong chashitong khadawand alamis beheshtanu yantang la shazdebo zerbana kasal bol bachendo takik chosiyot pin te takik kyon se sa el polatans deja ga chot song ejak pek yang rozaduk siyot pin deja ga tions dasnarina iftari tenti chana yam bosulet fakir chile uzgordunga fakirin zachasmet hunchasmet zaton zerbana baz ham jatakin lene chiras hazrat zahra fiaqos fakir polatans sumere jaga yang roza dukse yotpin sumere se roza iftar ganan jasnarina yatim chiyon se uzgordunga longa yatim chigen Zachatun chasmet ngala zachatun chek tong zerbana de waqti ka chiras Zahra fiapos de takim lene yatim polatans ezaq pega peygamber fiapos lebselted zasnarina thong mason peygamber fiapos aifston se yotso jariyan por taxpachana peygamber fiapos ngatangla ayasang bayan son se de miskinan wa asinan wa yatiman zerbayut pi di aya pochin zasnarina Zahrana Amir al-Mu'minin fi zakhatun juni bariyan chi songkhanin nazil songkhanin chana azizan muhtaram kun ngatangla thoba chet Zahra fiapos gatsuk zindagi bas bensuk از حیث زچسنا تونچسی بریانوک از حیث گنچهلمی بریانوک جا کیوں سے درست نتی جامعہ پہ کا تدبیر کا تو بزدس نارینا نانیران دیز در اچیانو نانیران چسمت درین نانیران لا تزدس نارینا بازار لکھران نانا کھران evde çakoran anva'li zıvapınga makyonse suzgone sumagonma fanse luse istirabase fanse tanget Dustan çinzeslerine çoseyenlik dinyanı çinzeslerine mani asonsiyot. Keranlar gospi hesap çıkyon, keranzde hesap çıkyon, yaranla ihtiyacı hesap çıknatanla duk parvaşes in. Dün ngane yaranla çinzeslerine azizane muhterem kun yek dersek in ngane yaranla. Dün işityanla ngane yarısçı parvaşes in.
استفاده بار باشد این زهرای مجالس کنیم سون سے دیون اتوک بسته نابیست دیونه که عمل بار باشد این موبایل در الحمدلله موبایل کنی که سرچ بسته توست چی بسته زهرای چپ زندگی بس بنسو زهرای نمی باریان نوک زچست باریان نوک گنچلم باریان نوک شانیت باریان نوک عزت احترام پو زامت زهرای چپ لیوت بنسو دون گاماین تلتوس تسنا نتس دی زهرای نقش قدمی که نتن دول بر بشست این اللہ کل حال وقتی کی پیغمبر پیاپو شهادت یا رحلت وانگی مرچد دستنارینا زهرای پیاپو یونسلو پیغمبر خدم الله پیغمبر خدم الله یونسنا زهرای پیاپوس شم سنچیک ابو طالبی دی شعر کن زهرای پیاپوس بیان باچد شعر پودیانو انزرد و ابیزو یستسقى الغمام بوجهه سمال لیتام اسمت لارائلی مطلب پودیان چیز دستنارینا یا پیغمبر یریدی نور انگان سیوت پی دون پو شکل پو بیون سے نچست بس طلبانا رحمت باران چین دستنار نشازده چاد پین یا پیغمبر یرنگ دستنارینا فقیرنا یتیمنا مسکیننا اسرا کنی صدا پکا لبکن پو یرنگ این منظره زهرای فیاپوس شم سنچیک دیش شعر کن زربنا پیغمبر فیاپوس کسلم لله یا زهرا یرس دیش شعر کن مزر نسی یران لا آیات چیک زرد دی آیا پو یرس زر آیا پو چین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فإما مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم سورہ آل عمران آیه 144 نمبر این دی آیا پینو چیزت پیغمبر فیقوس مت پینگا محمد إلا رسول مت پا نباسان دلسان چین زسنارنا رسول کن خداوند عالم اس وجود تنسکن این دی رسول کن یا کن دنیا تیگن ارگل کنین یا کن قتل بس کنین شهید بس کنین انقلبتم على اعقابكم کنی آئنده چیزات کن دی دنیا تیگا جاویدات لشس این پس دی آیا پو زربن عزیزان محترم کن دی آیا پی شیطانو نه یاران لا ملب یس چی چد زسناری نا توبه چد ملب چک پو دیانو این کی وقتی کی آیه شریفا پو واضح و روشنیوتن چک پیغمبر پیغمبر کسان مشعر مزر برگشته است این چیا خدای کلام این قرآن خدای کلام کن نتان لا حجت این دی حجت کلام پیغمبر است هم عملی بس هم نیانه دیگه عمل برگشته است این دو سے نتان لا شعر در بین نمت نیست استگا چین زسنارنا پیغمبر پیغمبر تخبا چد زهرای پیغمبر یا زهرا نباتان دل رسول کن دنیا تکا وجود یونس کنین اما دنیا تکا نرگل کنین یا شهید سن کنین نایان سن دیو نسوس این اما نیر گبنا نی دیننا نی آییننا نی چوسنا دون گنگما روز قیامت سقب قیام لشس این روز قیامت سقف قیام لشتازین دوستان خدای رحمتنا فضلنا برکت شتیانوگنا این دوست در بنا زهرای پیاقبولتی سون زرد تبسان خورتو سون زرد دی آیا پو زرنچی فاطمه پیاقبول شونس بنا پیغمبر پیاقبول کسل مول بچد یا زهرای رنگ دیریم زهرا شتیل سون لو شتیل سون سنا پیغمبر پیغمبر زهرای پیغمبر کلام چیزست کوریش نمونو چانا زهرای پیغمبر زنبا سون لو ده وقتی که
زنبانا پیغمبر فیقو دنیا تکنر گلر گبنا سوال باسون یا زهرا پیغمبر زندایت پی وقت کنیانوک نزدیک موت شد پی وقتیانوک یارس خلطون آبو کخشیانیوت بین یاران سونسه پیغمبر یاران لچیشک زست یارس زنبس دو چین من زربنا زهرای فیقپوس کسل موللو پیغمبر فیقپوس نا انعام چک لغمو خبر چک پیغمبر فیقپوس نا لا تنسکنین خبر کو چینی دو این زد یا زهرا یران دنیا تک یان مامک لشتسمن نانا اولین تو کنپو یران انزره زهرای فیقپولا پیغمبر فیقپوس بیان باسم چانا عزیزان محترم کن پیغمبر شتیا زهرای فیقپوت سامسک عزیز یوت بنسوک خدای استحمزات شتیا سامسک عزیز یوت بنسوک غنی یران اللہ تخصبت چدی کنا بس yang malab cik diuno janauin Allama Majlisi Fiqpos kasal bacet kitab Bihar yang nuk waktu ki Zahra Fiqpo Peyghambar khidmallah lebana آخرین لحظات این من پیغمبر فیقپوس فاطمه زهرای بریانوک کسل مول بچلو و اما ابنتي فاطمه فانها سيدة النساء العالمين والآخرين وهي بسعة مني وهي نور عيني وهي ثمرة فؤادي وهي روح التي بين جنبيك وهي حوار الإنسية ديانوك زهراي محبتنا دون غاما پیغمبر پیغمبر کا سلبیت زهرا زسنارینا سیدة النساء العالمين زهرا زسنارینا نچن مزورين زهرا زسنارینا نمیگی اودين زهرا زسنارینا نسنینی میوائن زهرا زسنارینا روح بين بين الجنبين ديت استمانيس کے بار میں روح بين زهرا زسنارینا حور الانسيين جون گاماتین زهرای تعریف بس این زهرای حقیقت پنگانه یران لا پیغمبرس ششکس این لی آزاداران کن لی عاشقان زهرا کن ینتن زهرای محبت ینکا دو دکس دستارینا دی حدیث پیشیت ینگانه یران لا نتیجاتی کتوبتید قیامت جغ پینوک خداوند عالمس زهرای دی محبت پینوگانه یران جهندم میشیت ین دور لشست این حدیث ادامه پینوک کسل مول بچد متى قامت في محرابها بين يدي ربها جل جلاله نامسا زهراء فيقو محراب انو خدا نا مقابل عباد الله سبحانه چچلو زسنانا ظهر نورها للملائكة السماء سنانا يتبي ملائكان لا دي نور پو چچلو ظاهر چلو جو غانا سوشك زربنا كما يظهر نور الكواكب لأهل الأرض كما إنك سان يتخان كن دي زمين بك يتخان كن لا نمیان نوسکارما چی بس شر نور تامت هنگنا زهرای پیاپو مهرام یان الله سے عبادت بانا ملائکہ لدوس نور پتھوں مچلو جو چک چک و دیکھنا یقول خداوند عالمی فاقوس کا سلمولت تا امتی توس ینتس نیدی کنیس پلا نیدی حبیبا پلا ني حبيب حبيبا بلا ينتلتوس جوز انزلنا السيد فاطمة أمائي جوز أسرارنا كنيزان كنتين سيد إن وقتك قامت بين يدي ترعد فرائزها من خيفتي وقتك ني فرائز كن انجام تاما يتبمينا زهراء فيقو محراب يعنو خوف خدايا لنسد زسنارنا قد أقبلت بقلبها على عبادتي زهراء قلب مبارك بو چيشت زسنارنا خوف خدايا يكسد با درد با
ज़हराई दी इबादत पुथोंगना खुदा इस्तहमज़ात इलाही पुज़र बचत फरिश्तान ला खिताब बसना अशहदुकुम ले फरिश्तान खंता शाहिद तुक्शी है इन्नी नयस्त क़द आमिन्तु शैअतुहा शेअ फातिमा ज़हराई प्यापो अमन जक्चस इन मिनन्नार जहन्नमी दिमे को निशित्यानुना नस्खों अमन जक्चस इन शान अजीज़ान मोहतरम कुन जसुची कुल्ला हकीकत फातिमा से खुद रोज़ा बेतंग मजलिस जगतंग फातिमा नक्श कदम कदुलतंग फातिमा जसखन गुन हों मल्ल क्यों तंग दियो का दुगा सूचीज क्यों जसनारेना खुदास दिरिंग मलाइकान शाहिद जक्सत नस शेआयान ज़हरा कुन दी जहन्नम में शित्यानुना अमन जक्चस इन यानी मुराद तो जहन्नम दाखिल छचस में बल्कि खुं बेहिश्त यानु चिन दाखिल छचस इन अला कुल्ल हालिन गने यरंगला ज़हराई हकीकतना ज़हराई वाक़ियतना दून गामा गने यरंगला शसे ज़हराई नक्शे कदमी का गतंगामा इंशाअल्लाह दुल्सा सोशिक पस दुआ चिंग निस्बत देखना गामल इल्तिमास दुआयत खुदाए बिहक़ ज़हरा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिलल मुस्तौदअ फीहा नचंग दुनिया तिग दुख से मनकुन ज़हरा न अहले बैत न कुरान राह पे गडुल बैत पे नचंग गामल नसीब शज़ बस या अल्लाह खुदाए दसुच कुनिज ज़हरा न अहले बैत न अमीर अल मोमिनीन दीन खिदमत बेतंग खोन लजक बजा खिदमत बैत पे तौफीक नसीब शज़ बस या अल्लाह खुदा इमाम ज़माने नाइबान कुन मुज्तहिदीन इज़ाम कुन मकान मुअज़्ज़म रहबर रिवायतुल्लाह सिस्तानी व बाक़ी मराज इज़ाम कुन हिफ्ज़ अमान नस्लुम से या अल्लाह खुदाया दान दानुक लुबनान न फ़लस्तीन यानुक लेक से न जुल्म छेन्योतंग खुदाया खुसूसन लुबनान युत पिशिया कुल्ला फतवा नुसरत फबसे खोला अमन आमान यम्बो ज़िंदगी बायुत पी तौफीक शज़ बस या अल्लाह बिन नबी व आलिह